Къурӏан еджэнымкӏэ анахь сэнаущыгъэ ыкӏи къулайныгъэ ин зыӏэкӏэлъхэр ары зэнэкъокъум ыугъоигъэхэр. Зэхэщакӏохэм къызэрэхагъэщырэмкӏэ, гъэ къэс ащ хэлажьэ зышӏоигъохэм япчъагъэ хэхъо. Блэкӏыгъэ илъэсым егъэпшагъэмэ, хабзэ зыфэхъугъэ зэнэкъокъум мыгъэ хъулъфыгъэхэри бзылъфыгъэхэри зэхэтэу пстэумкӏэ нэбгыришъэм ехъу хэлэжьагъ. Пшъэрылъэу тиӏэр хэтрэ цӏыфи щэч хэлъэп, мы дунае ыхъожьын, мы дунае къыгъэнэн, Алахьэм пашъхьэ зэрихьажьыщтыр. Алахьэм пашъхьэ узихьажькӏэ мы дунаим шӏэныгъэ бэ зэбгъэгъотын фае нахь мышӏэми, Алахьэм и Къурӏанэу итхылъэу къыригъэхыгъэр пшӏэн фай, уеджэшъуни фай, къыбгурыӏони фай, ар лъыдгъэкӏотэным, зэлъэшӏагъэ нахь хъуным пай. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه. Шэуджэн Рае Кощхьэблэ районым къикӏыгъ. Мы зэнэкъокъум апэрэу хэлажьэ. Илъэситӏу хъугъэу ар Къурӏан еджэным пылъ. Къызӏэкӏигъэхьэгъэ шӏэныгъэхэр джы ыуплъэкӏужьынхэу зэнэкъокъум къекӏолӏагъ. Мэжджытыр къызэӏуаха иужькӏэ еджэн щӏэддзащ, япэ ирагъэджэн щыщӏадзэ дыдэм, мэжджытыщӏэм. Абыхэм гугъу къыдехьу дезгъаджэхэми берычэт бесын ину яжыдоӏэ. Ди щимыбзэкӏэ тӏэкӏуи гугъу дехьурэ къэтщтащ, ауэ иджыри икӏэ дыдэм нэсуи зэдгъэщӏэфауи щыткъым, ауэ деджэну дыхуейщ, къэтщӏэну дыхуейщ, нэхъыбэ нэхъыфӏу деджэну дыхуейуэ докӏуэр иджыри. Аныбжь елъытыгъэу зэнэкъокъур купиеу зэтеутыгъэу кӏуагъэ. Бзылъфыгъэхэмрэ хъулъфыгъэхэмрэ куп плӏырыплӏэу гощыгъэхэу зэнэкъокъум зыщаушэтыгъ. Анахь куп цӏыкӏум аныбжь илъэсиим щыублагъэу пшӏыкӏутӏум нэсы. Шӏоигъоныгъэ зиӏэ пстэури мыщ хэлэжьагъ, ау ыпэрапшӏэу ахэр районхэм ащызэхащэгъэ зэнэкъокъухэм текӏоныгъэ къащыдахын фэягъэ. Къурӏэныр къысфэпсынкӏагъ, сыда пӏомэ абы ипэкӏэ сэ зэрыслъэкӏэу буквэхэр зэзгъэшӏагъэ, зэрыслъэкӏэу еджэныр езгъэжьэгъагъ, ау кӏэлэегъаджэу къытфагъэкӏуагъэм дэгъоу къысшъхьэпагъ, ай сыригъэджагъ. Зэхэщакӏохэм къызэрэхагъэщырэмкӏэ, зэнэкъокъум хэлажьэхэрэм япчъагъэ нахьыбэ зэрэхъурэм дакӏоу ахэм шӏэныгъэу аӏэкӏэлъми хэхъуагъ. Къурӏан еджэным гъэнэфэгъэ шапхъэу пылъхэр зэкӏэ къыдыхалъытэзэ, ахэмэ уасэ афашӏыгъ. Дэгъоу къеджэх пӏомэ, дэгъу дэдэхэр яхэтых, зы хэукъуагъэ закъоу къыхамышӏыхьэу цӏыкӏуи ини, хэукъогъэ цӏыкӏуи хэукъогъэ ини къыхамышӏыхьэу, ай фэдэу мары ижь нэсэ зы пшъэшъэ заулэ къеджагъ дэгъу дэдэу. Утемыукӏытыхьанэу хэти пашъхьи къыщебгъэджэшъущтых. Зэнэкъокъум изэфэхьысыжьхэмкӏэ анахь губзыгъэу, анахь ӏупкӏэу дэгъоу къеджэрэ нэбгырий къыхагъэщыгъ. Аныбжь елъытыгъэу зыхэхьэрэ купхэр къыдыхалъытэхэзэ, ахэм пэрытныгъэ чӏыпӏэхэр афагъэшъошагъ. Хьабый Фатим, Шумэфэ Ислъам, къэбархэр.